Барилдаанай дэбжэгтэ 55 шүлбүүрэй барилдаашад эзэршүүл гаргаха түлөө һуури Андрей Кожикуров, Алёша Гаджиев, Сангай тосхо. Гомбоев Баясхалан. Тиишээ гү? 75 килограммда найман хүн үлөө. 63 килограмм эхилнэ. Одна четвёртая финала. Мантатов Алексей, Усть-Ордын дасан, Монтуев Алексей, Баргажанай дасан. Барилдахаяа гарагты. 60 килограммай шүлбүүртэ эзэршүүл түрүү һуури эзэлхын түлөө Бабасов Буянтуев, Хатаган дасан, Владимир Янчинов, Балдан Гуривын дасан, бэелдэгты. 65 шүлбүүртэ Александр Очиров, Сулжугар-Бултайн дасан, Зоригто Кишигтуев, Ивалгын дасан. 65-һаа дээшэ шүлбүүртэ Баярсайхан, Монгол Улас, Баатар Владимирович. Батуев, Балдан Гуривын. Нэгээр гарагтамнай гү, али хоёроор? Найман хүн үлөөд байна. Финал борьбы юношей 2006 года рождения. Под шестым номером борется Бандарацаев Сергей, Бургултайский дасан. И 31-й номер Моисеев Даба, Эгитуйский дасан. Внимание! Начинаем церемонию награждения победителей и призёров весовой категории 35 килограммов международного турнира по бурятской борьбе Буха барилдаан, посвящённой богине Белая Тара, Сагаан Дара-Бэхэ. Награждение проводит индивидуальный предприниматель Саян Жанчипович Халхоев. Награждаются юноши с 9 по 16 место.